Tuliram sir, jitu kevang, CEM sir kevang anglong kepajok pon ta nelitum 47 house nelitum si self eviction si nelitum kuri lo lahai man plung chap. Nelitum 2021 dak ke non nelitum pilo, stadium aphan pilo 25 crore ne ko-an ne project, lapen ke jitu school non residential school 6 ne 7 crore ne dolo, lapen council aphan choro re me de, CEM sir aphan bang ke. Ajat le puna non nelitum kipu ta kisuman alam e council aphan ruklok, ruklok, ruklok dolo he. Puvoiphit sitame nelitum ke pu political party, pu political party pu ta kali sitame, this is the first time ilitum a Tuliram Ronghang sir CEM je alangli border, Nagaland border aphan la-an initiative ke-en ke first time lo mati. 1951 a council pen la-an nelitum theklong. ASDC government na dolo, CEM bang hini bang thom nangmanlo. Laso pen Congress ta dolo, sitame cancel kolam kali. CEM athe angthek ta theklonglo, Dudu Colony aphan to na eviction kiphun. Bahari a-gift lo nelitum Nagaland border aphan lake. Khan Bosti ason adha ke tongphun. Bahari a-gift lo. Lapen non jitu nelitum dak jitu ex MLA Ronghang asangho atum dak patta alangli team atum chiri phokep phokep alongle dak nelitum aphu pi pen alongle allotment kelongtang adim jitu cadastral kuri lo amat alangtum amen chithap-et pu adim tame sar abang isi a-request lo je lahai patta abang ingthan-etlo athe dak ke nelitum dak ke ilong Bongrung arong lo Thong arong do chom cholo jor tok bi pu abang voters kom de. Mo pen chethan le 5% lo koson. Lasi nelitum amonit chetoi thupo. Ako konane nane amonit ta longle kenang do nangkedovekji abang a-Karbi do pulote nelitum a-phone number nang contact noi. Longle akejoi pen ador keson nai ke Bongrung Block 1 area de. Ahokpet ador si langdam pulote chiri si 50 lakh, 60 lakh area. Pini CEM sir pen abang adim. Ta dak nelitum Karbi arong si padupo. Athe dak le dolote Raj Place control unpo. Lapen ke jitu Gandhi Grass area control unpo lapen Forest Gate area control unpo latum. Lahai Karbi atum si chonghu chonghi syndicate klem seta mo ili thilo tapi seta lahai Karbi atum si chongdat bompo, cheteng unbompo, chebohong unbompo. Anke nelitum Rongbarim puta Lahorijan along ta bang bahari bahari anaka nara atum alu athak te do. Era din along si Rongbarim ta nelitum ingsek un clean lo. Pini arni Omphu Ingtipi arni chependak thomkep seta nelitum ka-entry ajoine si alangli kengpak nangchidin hai chon mati. Aphrang ke marthui rong nangpipongji a-okat ave mati ladak. Pini Omphu Ingtipi arleng ke arleng lo, office ta nelitum pu ingtung de. Ta border alam, Nagaland border alam si discuss ik pulote kisuman lahai ta lele pulote di ining samsi. Nelitum a-target ke je, nelitum a-generation along pini arni Nagaland border, hala Surjya Rongphar sir kipu ahok side de, kisuman ke. Adon amatsi ha Singkiling ta don pho don throk pen chenglok. Nelitum don pharo kethom bak si dolo ti ho. Nagaland border ke karjap lo muthot te baki ke. Mane longle chijor lo mane ke Naga nai te pen. Athe ilitum arleng atum ke ar-e ta Ronghang sangho nai, arvi ta Teron sangho nai, aphrang ta Ingti sangho nai, aphi ta Rongpi sangho nai. Karbi Anglong si kedo kangtung mati neli pen chenglok. Sa nelitum chinilo, nelitum le Diphu nangkekat lo, dak ke kehon abang avelo. Lasi nelitum aphan lason abang ke council atum nangkipu apatai pen apatai jitu nangkipu abang ke labang e chokche thomkep. Lapen jitu solar project non nelitum Rongbarim along ta 500 house a-target do. Mane nelitum a-generation along abang ke Karbi don pharo pho vetpo, don hajar isi papleng na. Nelitum a-target abang lalo thithe tik ke. Lapen non jitu CEM sir, Doctor Tuliram sir aphan ta alangli kaningje lote klem ta klem. Amonit a-guts ta do, ahokpet lo. Opposition atum pima nangpu nangpu nesta, hero nangji amonit ke mo parjat aphi ke hero ta le. Non si hero ke hero nangji. Lasi non jitu ladak council atum isi klem nangji isi ahormu pilo 1000 a-megawatt a-solar plant akethe nai ke Rajasthan along helo de. Athe non le pilo ma, non akai along abang ke jitu sustainable development goal jitu 2050 laso target ateng lote India ke 270 si endun he. Obi ta laso abang non clean energy si nangpo. Langteng keteng pu ta lata langteng keteng ta problem do. Lasi lahai kali si non solar na si dam ya, athe labang pollution free mucha radiation ke do he, no doubt. Side effect ke do la ajat ahormu ta. Chole chole de. Ide inangkok mati. Koson ta thaksi solar ta pini lote side effect ke dopo. Lapen non laso along a-side effect kisuman alam chethanji pulote lalo. Akethe nai number one. Nelitum Khatkhati along ke under Khatkhati thana neli ha Dillai thana nangparlo Roland Killing atum area jitu Killing arong aphan alam le neli ka represent kali de laso alam abang le kaningje kali. Ta nelitum la Khatkhati thana pulote la Lahorijan Khatkhati gute lo Tila Bosti Pakapil laso area aphan. 8% lo nelitum. Bodoland along Boro ke 20% bo, nelitum ke Khatkhati along Karbi Anglong under along nelitum 8% lo. Ta nelitum ning chipathelo je anuttin ta teke side pule matha nangkuli. Mo by chance neta gari accident det pen non amat thilot pulote Mo in absence ke malo iklem. Lasi nelitum ta bang pupu amia atum le jihadi pupu he. Lasi nelitum ta jihadi a-training si kachipilo ahokpet abang ke. Je a-jihadi ke kopilo ma, khei aphan klem nangji, a-chauvinism. Political party ke pilo bang BJP dun ra Congress dun ra lahai parok party ke nelitum kedunji pulote asap suvet ke Hindi ta nelitum ta thek ke. Ahom atum si dorap petlo. Ta nelitum political party la solution kali. Lapen non dobom a-council along bang ke kopilo ma. Lapen nelitum ke politics along nelitum ta representation longde mati. Border a-chairman buka hako men dolo sta khot khoti la horjan ta si. Border a-chairman ningkan isi aphan pidetlo pu ave. Board chairman ta. Border chairman. Nangkeman phri konat amonit atum a-action ta theklongle non ta border issue le border chairman theklongle. Ta chairman aphan blame ra to pai athak pen ave a katovar abang komat kopi pi koson son ne alam do-olang mati ya. Lasi non kisuman alam abang ke sorkar atum nelitum aphan lang ke je man nangpibom tha nelitum. Ining ta arong o pen ladak khot khoti la horjan kedo pen nelitum ta apor pen apor nangtum asor longle jor ti kuli bo charju dorlo sar atum. Chinghon siroi nang Karbi atum. Nelitum ke anpar chithu ya chithat ya suicide kuri ya dan. Anke non jitu laso solar project nangji pen impact akethe nai alam abang. Lapu majok atum ta laso ahormu abang alam pali leader nang nang lasi neli. Pini arni nelitum 80%, 8% vetlo. 8% vetlo lake kopilo urbanization. Dimapur ta Nagaland angbong ta keplang nai poisa ke-ong nai ke Kohima kali Dimapur men. Athe Burma aphan dak si control men. Laso Dimapur adung si nelitum kedodun, anke nelitum a-profession abang kopilo. Theng chojor, han kachojor, brusti boja. Lahai saide mati maximum 80% atum a-profession ke. Lasi nelitum longle ta thi nangkok ma, athe job ta longle mati council a-job nelitum chisap et ta Sanjoy Teron PHE along dolo. Lapen ke alangli Sarthe Bongrung abang, handloom along dolo non retire dampo latum det te komat puni. Lasi nelitum non kachija abang ke first longle thi nang pulo nelitum chipin thaplo. 7-8 bosor nelitum longle thilo, gari hum phokep ne do non nelitum khot khoti. Inut nata methang ahem biti kachingsek pen kali de. Lahai a-syndicate kalilik kalanglang kachoklem un tap ahom parok poisa pen nelitum kachiwana. Council nelitum poisa chohang hini. Nane nane asor ke council sar, osomar admission nang jalo poisa nanglo thapo. EM CEM atum aphan padik daru. Khot khoti asor Lahorijan asor ke a-Karbi atum ke neli matha ting ke lason abang chohang nang debo. Padik daru debo ka. Development ta netum nangpipe. Oh, development ta netum nangpipe. Seta nelitum lahai development ta ha Hamren le papona. Ha Borpung Tarapung le papona. Ha konane Koilamati le papona. Development ta itum along ke lahai parok ma poisa pen ta iphu khotai cher nang kuli. Lahai itum along athok, atheka thukuli kachothok pen to ta itum chipare un i ove. Sa itum next a-target pilo ma lo charli nangpo, education sector important pi nangpo, sakuri klem nangpo, lang te monit atum longle kejor nang bang. Tang isi a-system do mati ho, society kachilar hai. Longle kejor, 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 upan nang isi a-conclave along, ako isi allegation dolang je, solar non bitan ko, longle kejor. Mo mo ta pilo ma, Bongrung asor, Longkathar asor, Kara asor, longle kejor ajoine si solar bidam tanlo ke, mo puruk puruk ta charju nangpo. Lasi laso alam abang non le pa-clarify nelitum kangni kangtung o press meet kali pila. Sitame ingni nangkok. Ahokpet alam abang ke rat Karbi arat ta chinine. Inabani kali de one sided po nelitum aphan abang ke laso apap nangkehek abang ke. Chainong hi pensi mahang nangthokplak lo mati chingmu nangkok ko mati nelitum ta. Lasi itu jitu kisuman aling thitum ba tu conclave along a, jitu blame nangpi jitu solar project non dak bipo lapen det ta jongsi a solar project nangparthu, plut pen ako longle kejor mukha dothukok lo lake. Halaso apor ahut mo in future EM MLA atum kali tu. Adaito ke nelitum lilo. It means longle ladak rak joint council nangthithu la. Plus, ako mo in future nelitum ke thang security ta ave, laso tek ta nanghek tikang kelang je kot kuti sar longle jor u. Nelitum masi chihek thu nangpo. Cancer bemar lo nelitum hangkong lo doctor nangpo, MBBS pass pame monit nangpo. Stage 1, stage 2, stage 3 do mati cancer do. Stage 2 lo non ke, stage 1 ke tang alo. Longle jor thailo avelo. Stage 2 ke non ke longle kithi apor nangle. Vang oi, ha nan nan ne asor all Karbi Anglong lo welcome lo kot kuti longle nangthi noi, Lahorijan longle nangthi noi, itum ako dothu nang. Lapen abahiri itum itum. Non alangli kai Thangsing Timung atum a-leadership pen, Dipul Tisso alanglitum a-leadership pen. Hapun ata non highway rai ta jitu Nahorjan ata Karbi arong seng lo, lake mepik alam. Son atha akun rong por rong throk nangdothu tha. Lapen solar project jongsi vanglo pulote pilo ma, Nani ne Karbi vangtha adung terai along bang ako Karbi nangjok thutha osolo. Nani jongsi Bihar UP atum pen akejoi Dimapur train station nangsunpo, halatum ningsi nangka-entry ret pulote Dokmoka Karbi pi apot vangvedet ti mati. Inut arlo kedo ta vangpo nangther hoihoipo. Lake netum de, netum akedar atum border kachirai ta. Netum akedar atum kangni ta adim ta dak ke. Lahai arlo kedo chip chip kachikrong atum pini arni arleng thek man ta dolo, kisuman keman, kisuman keman me atum ta dolo. Lahai atum border along vang pen inut not arleng kethe nangtum inquiry tha to je. Laso arleng kethe, laso arlo kedo abang ke, ahok te hok, ningjedet te ningjedet. Don kep a-Karbi bidi kangkok lo ko lapu. Idon ta bidi kangki mati lahai atum. Jor ti kang-et kat-et mati. A-blame nelitum ha. Ningkan 200 kepleng boti ho nelitum ido ke non anta inut chiri pho, chiri kep along le dolang nelitum lo. Kave udan ta kalilang. Ave te chithi thudetpo ako. Chithi thubompo nelitum ke. Patta chobonai bomlo le. Kejor tang ingdeng phli along le ta nelitum patta bonailo. Kisuman abang ke council aphan ta ako choro nai. Nani nani ajat pen sitame alanglitum lahai along le kejor tang along le sita nelitum aphan sita patta nangpibomlo kisuman arong asor aphan ke. Lahai pulo ajat akhei aphan tame chithi thulongbomlo, ajat lo. Chiri ingkoi kedamtang adim patta bonai lo, chiri kep long lo mati. Late isi avepin pen je ok ok kosonsi ako et thulonglo mati. Jitu list kave chitha long agi, jitu revenue council along damde ta revenue ta nanglong chonlo mati. Lasi Diphu ahithi along memorandum kachopi aret a-rally kedo aret kachesong pen mate vangoi. Nangdom do nang ka inut pinso inut Karbi pulote Nagaland border vang longle kithi along nangcherap non nangtum ta thi le. Nelitum la-ansi ning kelangno rat pulote Rupon kisuman jitu hero atum mokha dak lo ma longle nangkejor a-top top atum mokha aphan ke damtha neli Dongka along chiri pho longle thi damtha he. Neli Kopili langroi nangparpe dei mati. Ta nelitum abang ke ining kakhula do, athe ke-un-elo mati, ahokpet ke. Nelitum ta aru le isi chibathe sita ke-un-elo mati, lasi vangoi. Bihar asor ningje abang free pen vang, ilitum abang chijong thuret chot, chijong thuret chot. Welcome lo mati, vangoi thirap pen nang. Pini arni abang choro re ne kisuman ahamphang asong atum ta vanglo de. Choro re ne pen kisuman syndicate klemthek pahoi pahai atum ta vanglo, business ta asap sap nang-enbomlo. Nelitum asap ta nelitum confrontation kuri dunde le pi apot nelitum area vanglo. Athe dak ke commercial area. Chandigarh along le Chandigarh pen Panchkula, Panchkula ke Haryana atum lo, Chandigarh ke Punjab pen Haryana capital lo, lake state le kaprek kaprek pusitame chidon thor asonsi. Hadak Chumukedima pen dak Nagaland gate an ke Dimapur, Nagaland atum along lelo, dak pen ako Sukhanjan an chidon thorpo mati ha. Surihajan an ke town chidon thorpo mati. Ladak ke lasi laso along ma metro area nangmanpo dak. Lasi laso along area abang ke nangtum arong asor, nangtum arong asor, athe arleng atum ke lahai kachi-jealousy dokok mati. Anglong tin asar kaprek pu ilitum a-society ahoma jong mati dokok mati. Ining ilitum angbong ining chingsam un-elang nang anta. Ha sor kecho ahut pen akangton dolang. Lasi ahoma along masi ilitum gulti, lasi lahai a-cancer ke abemar pini le lake. Mane apen pini nanglitum aphan press meet kehang pen neli non ghonta isi le kailo. Dialogue kemari. Laso kemari longpo abang nanglitum aphan choro re re. Athe parni session a-conclave pulote question ta arju longle mati ho. Anke lahai question arju longle pulote kesung alam dopik, non neli 5% alam si nangthan chot la. Lake kom seta mane ningkan arjon ta border apen met delo pi laso. Non nelitum target abang ajak Karbi atum nang migrate noi. Nane Sonitpur along la Karbi dolang, nane ta, nane pine deprive det Silchar along ta pulote vangoi laso along longle thirap pen nang. Donoi nang donoi. Council along ta nangcherap nangpo. Apen non nelitum 8% avelo dak Khatkhati a-under a-police station along 45,000 pen nelitum ke rong nerkep ne do Karbi jongsi pangrum sita nelitum ko-an lo doi 8% pen nanglitum le hisap den 3800 900 si dolo nelitum. Voters candidate lata, population masi. Lasi non jongsi solar plant dak nangnidet pulote, laso solar plant along employee abang ko-an doi. Arleng abang ko-an dopo, parok abang ko-an dopo. Bihar, UP, Chhattisgarh, Delhi pen bang ko-an nang ke-migrate po laso solar project. Mo pen neli pule isi a-point pale thekthelang ke lalo de. Nelitum pini arni masi ward commissioner town ke ka-declare re cholo, Khatkhati ke town ka-declare me-ong lo seta nelitum mata pa-declare longle pu, athe dak ke ka-declare lote nelitum inut mata Karbi atum haile. Nangkehai thui ke la ihem kachobi pon, aparok abang election thurdun te labangsi hai thui jadi. Athe arleng ke nang ke halaso faction, nang ke halaso party, nang ke pini puli puman. Ward commissioner ta haihelo nelitum. Lasi la CCI cement factory 1970 ne ko-an ne ningkan establish det ajoine pini arni parok kibui hup pen arleng kehaidun un-edet, a-CCI kevirdet aphrang ai laso CCI ta lason kali mati. Free land bap bong nang aram saide mati. Dak ta bikoklo pini arni arleng thai ni mati. Areng keso aningkan ningkan, abatai batai. Ta kotkoti along ma ke nelitum chipindakdetji je. Din dahare ajo 12 baji ta Karbi bang bang market ta de bang pharo isi pen. A Karbi inut ta areng sose de dak. Kotkoti along si areng keso la-an bang nelitum ta homage along maintain ponbom si dambomde. Nelitum ta ining chipathebomlo je itum teke saide kali. Teke pulote longri isi teke jonve nangning chipathe. Kom hek seta choklo itum rai nangpo. Arule pine ta charjulun nangpo. Oh, laso jitu non solar plant nangkangni